March nili lomna lalpa hena chuan ka thinlung zong zong in lom thu ka soyanga ithil makti zong zong chu ka hriat tirang nangma chuan ka lomin ka hlimanga o nangchung nungber iming fakin ka zayang sam pakwana chang khat le chang ni rin na tamle zwal kan nei nge tur ani chandam na mukhopa rin na nei hi bul ichan te ang u rin na nen pathian nen pan ila ama nena kan in hlan pum hlum phot chuan Krista nung chang min putir ang ti ring me ila he thil chung chang hi chu kan soinon chen mei tur ani ti chuan Krista nen in pum khatin ani chu khovel mu in kan tar lang thei to anga ti chuan man le pe chang leka thil ti chu alo re vek to ang ho rin na nget le ama rin chan na choi ngai lo lan tir na in pathiani choi moi te ang u phun noi le nun hlim lo tak chung chuan ama chu kan choi moi thei lo ti sherengila lalpan pangpar te lampo angai saka moina le rim tuina apechin ane keini hi rim tuina le lom na mel tam jok min putir don lowem ni vanmi ni na mindin thar sak le don lom ni chuti chu ama arin na inei te ang u ho u tuna nge hian atharau thiang hlim min pek theina hmuna chuan omila ti chuan sa khwana dikin a meya pa te ta na thil ati sak thei chu khovel ma a kan lan tir thei don nia chandam tu in kan thin lunga lom na min nei tir zara muan na le rin ngam na min nei tirin katlan tu chu anung ti ka sha kan ti thei ta ani lalpan athu a ami te chu mihlim thei an ni ti chiang takin asoya rin na dik chuan chunglama phar chhuakin he thu tiam siam tu hi a han chel chin ifa te thamwan na chu na sa tak ani ang lalpa chuan heti hian ati si ngai te u rem na chu luipui ang main a hnen thlengin kalwan tirang Jerusalem chu limna a ka siama ami te chu lomna a ka siam ani hi pathiana chuan hei hi kan soi theyang lom soi hlei thei lo le ro pui takin in lim em chin ti in mi te chu ama a chuan mal somin an omanga namtin rengin ama chu ni hlo an ti ang lalpa a lom na nei turin ring tu te chu thanem ngai takin izir tirang u tharau hlim na hi rin na nung ra chho ani pathian mi te chu tharau thiang hlim le rin na a khat reng turan ni ti chuan ani chu anma ni a choi moi in a om theyang